Selamat pagi dokter. Selamat pagi Ibu, dengan Dokter Fulan. Ada yang bisa saya bantu sebelumnya dengan Ibu siapa? Dengan anjing siapa? Terima. Mungkin anjing itu namanya Miko. Anjing Miko. Oke, ada keluhan apa Ibu? Miko itu dari 3 sampai 4 hari lalu mungkin itu mengalami batuk-batuk itu dok. Iya, apakah batuknya terjadi secara terus-menerus atau pada saat-saat tertentu saja? Mungkin paginya iya, tapi untuk malam hari ini itu terlalu intens gitu loh dok. Kayak batuknya terlalu lebih sering di malam hari ini. Oh iya, kalau dari pola makannya apakah dia ada konsumsi nafsu makan dan sebagainya? Untuk nafsu makannya sih normal sih dok. Normal ya Ibu. Terus selanjutnya apakah dia ketika batuk ini mengeluarkan dahak atau kayak menggigit? Iya, ada kayak bentukan apa ya, dahak kayak gitu dok. Kalau boleh tahu dahaknya berwarna apa ya itu? Apakah kuning atau putih atau bagaimana? Kalau dahak yang buat ini yang saya lihat kemarin itu kayak warnanya kayak lebih ke putih sih dok, cenderung ke putih gitu. Apakah sebelumnya ada kontak langsung dengan anjing lainnya? Untuk kontak anjing sama anjing lainnya itu karena dia itu lebih sering main keluar rumah ya dok, jadi mungkin saya nggak tahu dia mungkin main sama anjing tetangga atau gimana. Oh iya, oke. Apakah Ibu sebelumnya sudah memberikan vaksinasi? Sudah. Terakhir divaksin berapa? Untuk saya vaksin sekitar 1 tahun yang lalu. Oke, 1 tahun yang lalu. Baik, apakah anjing Ibu sebelumnya pernah batuk juga atau ini yang pertama kali? Untuk batuk kayaknya ini yang pertama kali sih dok, dari pertama kali. Kalau lingkungan tempat tinggal itu bagaimana? Apakah begitu? Kebetulan karena saya mulai dari 1 minggu yang lalu itu mulai karyawan rumah ya dok, jadi kayak ada yang bukan buat bongkar pasir atau mungkin angkut-angkut bahan bangunan yang lain, jadi itu sekitar rumah itu agak berdebu gitu. Oke, baik. Boleh pinjam anjingnya terlebih dahulu untuk saya periksa lebih lanjut. Sini, koko. Baik, sebelumnya saya akan memeriksa kondisi fisik terlebih dahulu. Saya mau lihat dari bentukan mukosa mulutnya. Oke, mukosa mulut tampak normal ya. Terus kemudian saya akan memeriksa kondisi limfoglandulanya. Untuk limfoglandula submandibularis juga tampak normal, tidak ada pembengkakan atau pembesaran pada salah satu limfoglandula. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan auskultasi atau untuk memeriksa bunyi suara pernafasan dan juga denyut jantung. Sebentar. Kita lihat bunyi untuk kondisi paru-parunya. Baik, untuk paru-paru, suara paru-paru terdengar adanya ronci ya. Kemudian saya akan periksa untuk kondisi jantungnya terlebih dahulu. Untuk suara denyut jantung normal. Ibu, tadi saya sudah melakukan pemeriksaan secara fisik dan juga saya juga sudah melakukan tanya jawab kepada Ibu selaku owner. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan lanjutan untuk mendiagnosis dari penyakit anjing koko ini. Kenapa? Untuk informasi tentang hasil tes secara laboratorisnya saya infokan besok. Baik Ibu, selamat pagi. Saya ingin menyampaikan hasil dari pemeriksaan yang telah dilakukan kemarin ya. Yang pertama adalah hasil pemeriksaan darah untuk hemoglobinnya dalam badan yang normal, kemudian hematokritnya dari angka 40% ini normal, kemudian eritrositnya berjumlah 16 sel ini juga normal, trombositnya 300.000 sel ini juga normal, kemudian leukositnya berjumlah 12.000 sel ini juga normal, dan darahnya 10 ml per jam ini juga normal. Akan tetapi pada anjing koko ini dalam pemeriksaan darahnya terdapat adanya limfositosis atau ada limfosit yang meningkat begitu. Nah, selanjutnya dalam pemeriksaan sputum yang telah
diambil dari anjing koko, ini ternyata ditemukan adanya bakteri Mycobacterium tuberculosis yang positif gitu. Nah kemudian pemeriksaan langsung juga telah dilakukan terdapat adanya tidak terinfeksi pada paru-paru, terutama pada paru-paru bagian atas. Nah ini dikarenakan biasanya bakteri tuberculosis ini suka menyerang paru di bagian atas karena memang banyak oksigen di sana begitu. Nah, dari pemeriksaan darah, ronsen dan juga darah yang telah dilakukan, maka didiagnosis bahwa anjing koko ini mengalami infeksi Mycobacterium tuberculosis. Nah, apakah ibu sebelumnya sudah mendengarkan tentang penyakit TBC paru pada anjing? Untuk penyakit TBC pada anjing saya belum. Baik, jadi TBC pada anjing ini adalah penyakit infeksius yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis atau TBC yang sifatnya adalah zoonosis. Jadi saya sarankan setelah ini ibu juga melakukan pemeriksaan nanti ke dokter untuk memeriksa kesehatan ibu dan juga apakah ibu sebelumnya memiliki anjing di rumah selain anjing koko ini. Mungkin untuk anjing saya ada dong untuk saudara yang koko. Baik, jika ibu memiliki anjing di rumah, ibu bisa melakukan pemeriksaan pada anjing itu dengan membawanya ke dokter hewan untuk melakukan pemeriksaan dan diagnosis lebih lanjut. Jaga jarak kalau misalkan teman-teman si anjing koko ini tertular begitu. Kemudian itu dari diagnosis yang saya sampaikan, apakah ada yang ingin ditanyakan dari ibu? Atau mungkin ada ini ada untuk perawatan lebih lanjutnya dari untuk anjing koko ini. Oh iya, karena ini merupakan penyakit infeksius di ibu, maka saya sarankan anjing koko untuk dilakukan rawat inap selama 1 minggu. Kemudian sambil saya pantau untuk perkembangan kondisi kesehatan yang bagaimana. Setelah nanti rawat inap dinyatakan membaik, maka anjing koko bisa dibawa pulang kemudian meminum obat yang saya resepkan dengan secara rutin begitu. Baik, sebelumnya terima kasih kepada ibu atas kunjungannya. Semoga nanti anjing koko bisa sehat selalu. Terima kasih dokter. Ya.